Samoa, o lea ua tafa ata o taulelei, ua goto atu foi le fetu tapuitea, ae fou mai malama o le aso fou. Malo afua, ailao ua maua le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tatou fesilafai ai i vaelupe saa, vaelupe maua ae le o vaelupe saa. Ae alo maia, se i o tatou momoli lapalapa o Malo i lo tatou Tapaau Sili o i le lagi. E ala lea i le tatou upu fou i lenei taeao. Tatou tapuai atu i le Atua. Ou te vivii atu ia te oe ma le loto faamaoni, pe a aoaoina au i faamasinoga tonu. Ou te tausi i au tulafono, aua lava e te matuā lafoai mai ia te au. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Tama Paia e, liligi mai lou Agaga Paia i luga o matou tagata taitoatasi, ina ia matou faia ai lenei sauniga i le moni ma le faamaoni e tatau ai, ma iu atu ai lou viiga i lau afio. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao. Ua maua mai lea i le feagaiga tuai. Lua tupu mataupu e lima. Fuaiupu muamua e faagata i le lima. Ae ou te faaaogaina na o le fuaiupu e tolu. E faapea ona faitauina o Afioga Paia a le Atua. Ua fai atu ia i lona matai tamaitai, Se anoa, ana i ai lou alii i le perofeta o Samaria, po ua faateaina e ia lona lepela. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia ia te Ia pea le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le manatu autu o lenei aso, e tusa ai ma le tusi faasino a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi, le Tala Fou i le Faalogo. O se tala fou i le faalogo, a story seldom told. A story seldom told. E masani lava ona na taia lau faafofoga Samoa i luga o ualesi faasalalau o le 2AP. Tatou tala fou ma tala mai Vaifanua. E foliga mai o tala o ni mea fou i lea aso ma lea aso. Tala o le tau. Tala mai le ofisa o leoleo. Tala mai faamasinoga. Tala mai o le lalolagi. E ui fai mai o tala fou, ae o mea lava e masani ai ona taia ai le faalogo ma le faafofoga i le tele o aso. A o le tala lea ua faalogo i ai le ava a Namanu, e fou. E leaga e le i tupu lava i totonu o Suria, o le maʻi lepela. E le i faamaloloina e se tasi lea gasegase. A o lea ua tala le teneititi mai Isaraelu, e ana i inei le perofeta o le Atua o Isaraelu o lo o i Samaria, po ua faamamaina lona toalua. O le tala e fou ma faateia ai le faalogo. A ua le gata foi iā Hamanu ma lona aiga, a o lea ua salalau le tala i totonu o Suria ma le maota o le tupu. E leai se vaifofo o le gasegase o Hamani i le taitaiau e maua i Suria po o isi nofoaga, po o le Atua Silisili Ese, le Atua o Isaraelu. Samoa, faauma e oe le tala, auā e le gata e fou le tala a le teineitiiti Isaraelu, ae toe fou foi le faamalologa. A o le fesili taua Samoa, le a ea se tala fou i totonu o lou aiga, atunuu, nuu ma le galuega a le Atua? O le a se tala fou i totonu o le Ekalesia ma le Talalelei? O mausali ma mauaaea lo tatou faatuatua ma lo tatou talitonu i le Atua Soifua. Ae aisea ua fegasolosoloai a tatou tagata Ekalesia i lea Ekalesia? Samoa, o a mai nuu ma afioaga taitasi? O tumau ea le mamalu na taoto mai o tatou tuaa? Po ua fai lava le poto, le poto fou lea ua taitai faaiamatau ai le tala o le atunuu, tagata o le atunuu. Ae a le taitai o le Malo? Le a se mea fou ua faia mo oe, Samoa ma lou itumalo, nuu, aiga faapea Ekalesia, Samoa lou atunuu pele? Ua tatou manaomia ni taitai e aumaia ni mea fou ma ni tala fou mo oe ma au, ae le o le togi o le moa ae uu le afa. Pe na ona fai mai o mea fou ma tala fou, ae uma loa foi le palota galo oe ae faatumu a latou taga. Manatua e le fou le tala iā Iesu Keriso ma lana faaolataga. Ae fou pea lona alofa tunoa ma lona alofa faamaoni, lona alofa laveai, e fou pea lona faamatalaina o lona alofa ia te oe ma au Samoa ma le lalolagi atoa. Amene. Tatou tatalo. Aua, aua lava ne i galo i o matou laugutu ma laulaufaiva ona vivii ma faaneenee atu oe le Atua mamalu ma le Silisili Ese. Aua foi ne i galo i o matou tagata ona faafetai lau afio ona o au meaalofa ma lou alofa faifaipea mo Samoa. Aua foi ne i galo lau puipuiga ma lau tausiga i o matou tagata agasala. A ia fiafia pea i matou e faafoi atu le viiga, le faamanu, le faaneetaga, le mamalu ma le pule aoao i lau afio, le Tama Paia e, ona o lau faaolataga na e saunia i lou lava Alo ma lo matou Alii ma le Faaola e toatasi. Le Tama alofa e, alofagia si o matou atunuu i lenei vaiaso. O a matou fuafuaga ma faamoemoega, aumanū mea uma i lou mafuta mai. Ma faataunuuina ma le manuia, manutia Samoa mai fita ma ni faigata ua fou mai iā Samoa, faapea ni faamai eseese. Manuia i o matou aiga ma atunuu e mamao, mo a latou tiute, tofi ma galuega o lo o feagai ma i latou. Manuia nai a matou fanau i le tafao taua, o lo o ofoina atu lo latou ola mo se manuia o le lalolagi saogalemu. Faamagalo mai lou atunuu agasala ma le aaitui i lau afio. Faamagalo o matou taitai. O a ni o matou faaletonu ma ni vaivaiga, faamaualuluga ma ni sese, faamagalo i matou uma i lou toto taua o Iesu Keriso lo matou Faaola. Faamanuia lau afio i le auauna a le TV5 ma le latou tautua, auā Samoa ma le lalolagi atoa. Faamanuia i au Ekalesia i falesa e fia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faaaogaina pea lau afio mo matou tagata faatauvaa, mo le tausiga o le lafu mamoe ma le talaina o lau afioga i Ekalesia taitasi. O a matou tatalo ia Tama, ua matou ofoina atu e fai lau pule o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, e ala lava i lou suafa mamalu Iesu. Amene.